Le 22 avril, la 51e édition de la Journée de la Terre était célébrée dans le monde. À cette occasion, les pays africains ont réitéré leurs engagements quant à l'accord de Paris sur le climat. Le président Uhuru Kenyatta a déclaré que son pays, le Kenya, vise une réduction de ses émissions de gaz à effet de serre de 32% d'ici 2030 contre 30% initialement. Le Nigeria, lui, souhaite dépasser les 35% d'ici 2030. L'engagement du Nigeria à Paris est de réduire ses émissions de gaz à effet de serre de 20% sans condition et de 45% d'ici 2030 grâce à la production d'énergie solaire photovoltaïque hors réseau de 30 MW, à l'élimination du torchage de gaz, à la promotion des systèmes de transport de masse, à la réduction de l'intensité énergétique de 2% par an. D'après les experts, en misant sur la production d'énergie propre, les pays africains pourraient faire d'énormes avancées. Mais le processus est assez coûteux. D'après le programme des Nations Unies pour le développement PNUD, les coûts annuels d'adaptation sont estimés à 70 milliards de dollars et pourraient plus que tripler à 300 millions de dollars en 2030. C'est les pollueurs qui doivent le financer. Les pays africains doivent encore se remobiliser pour mettre la pression à ces pollueurs-là pour qu'on puisse financer l'adaptation. Eux, ils sont passés par le fossile pour se développer. Nous, on nous demande de ne pas prendre les énergies fossiles pour se développer. Mais moi, je ne m'attendais pas à ce que des présidents qui ont des taux de pollution de moins de 4% dans un continent aillent montrer qu'ils sont en train de faire des efforts pour réduire. Non, ils devaient aller là-bas, taper sur la table et demander à ce que les financements pour l'adaptation soient disponibles pour nos pays africains. Selon une étude de Greenpeace Afrique, dans des pays comme le Kenya, la température moyenne devrait monter d'1 à 2,8 degrés Celsius d'ici 2060. Toutefois, l'Afrique ne peut être classée comme un grand pollueur car elle n'émet qu'à peine 4% du total mondial. Parmi les 25 pays responsables de 83% des émissions de CO2, un seul est africain. Il s'agit de l'Afrique du Sud.